Ole, clear to zong te, kilolom la vek chawa. Tun deuh lo kanan posan ya he thil hi. School no pang di om taka in thuam pakhatin mi in rokane. Mi in rok to hi, shekan mialem tin puwan ai thang a hianar. Voin December ni kumsang ni som ni pali khan puaizak lalhan zo te in lo. Puke zo than thlong le te building dor pui jail venga mi cho. Misol tu ti shed login. Voin chundar som pani le min samli panga. Dar khat in kar khan kongka pui ti chena roka. Athil lak she te chin te cho. Puitling thom no eng mozat pakhat cho. CCTV kan mua. Jacket dum ha khi ane. No pang Christmas pe khok tor pani. Phone, charger, airport. Meche makeup rang baka. No pang kholbo ma poisa omzong zong te alabok. Poisa ka te hian poisa hi. Akhesa an kol ngai lo ovagin. Poisa fai ang zonga. Laka nei lem lo. CCTV kan muang hian in arok zo hian din tharveng lam stepa atlan bo ngalani. Ama lo muemo. Shiemo omna chin she chuan. Phone number talana hian kan shil shedonia. He thil chung chang hi a video en turoma. Aruk live video hi CCTV in ayan thaini. Tuna ilaw en hawang ole tuna kan en tur hi voin thil thlenga nia ni chindeu lugaran post ania CCTV alandan a thil ruk lai ain cheidan hi chuan school uniform ha school no pangani mela en chin lokang mi na ruk lai an lo lak fo nia a chunga lu lai tak ero chu an la fulo ani mela en chin lokang Mechi pakathian thuron amamo ani mela han cher taila gabel pa hi tol that to patloi nu puisoi sak chingania tindam doir ilo manga hausa khania ma se piang thar to tuna ka hrechi nei ka tuma min nei lo turin unauten tinasa ma se keima virgin to lo kan awangin ke ngi zon terin pas life wanga in train he chu in mangai tak lo wang mai tu chuan pas life a boina nei lo anei turani lo katilak lo to sia please help tin han posani nula pakhathian in mi pa ngai zong ani mela ti hiana wa bia anu puile an palo biak thien nula chu ti hiana in biani kan palo bi to so kapi kong lo ve in bia message ka mu ve kalon thu shimin mi pasalania ngatan nge ni ti lo biaka izak chei lo me I hurami in pa thil thu sakto tlatin ka ria zongi rekopang tin apasal anu pui hianin awa changani